Tuni-a kong gen ding tangthu pen Zolai Simbu sunga zawhngeu le aklui tangthu. Khatvei zusanu khat aklui kiangah a va hawh hi. Tua aklui kiangah zawhngeu khat a om hi. Tua laitakin aklui in a kha zapin nakpi-in a khuang hi. Tua zusanu in aklui khuan a zak ciangin lau mahmah in a pi kiangah a tai hi. Nu aw, na ngai dih in, ka lau mahmah hi. Ganhing khempeuh lakah aklui mah kihtakhuai pen hi. Tua aklui in kha nih bek nei a, a gawl dangah tawlkaisan a nei hi. Amah in a kha zepin nakpi-in awng a, lau-in kong tai hi. Ahi hangin a migit tuak mahmah, a mulnel ngingei, a meisau dikdiak zawhngeu kiangah ka hawh ngam hi. Amah ka et ciangin migit tuak ka sa hi. A kiangah hawhin sauveipi ka hopihpih nuam hi, a ci hi. Tua ciangin a pi in, na sih ding neukha bekin a sam hi. Na kihtak ganhing in mi a bawlsia ngei lo aklui ahi hi. Ahi hangin a migit tuak, a mulnel na ci-in zusa that thei zawhngeu ahi hi, a ci hi. Tua mah bangin mihingte a maitang i et ciangin a migi ding le a gilo ding kikhentel thei lo hi. A kamsiam, a migit tuak i cihte zong a gilopi hi thei hi. Tua ahih ciangin mihingte lungsim i theihnop leh sauveipi kikhawl leng a migi le a migilo kithei hi. Hih tangthu in a bang phawkthakna le pilna hong pia hiam cih kingaihsutna tawm gen ning. A lai sungah a at mah pen ah mihing pen mihoih maw mihoih lo cih pen i muh ziau vat a kikhen thei lo. Tua ahih manin ah a kam khauhte zong hoih lo pah zong hi lo, zong hoih gai pah hi lo. Tua mah banah a kam khumte zong hoih gai pah hi lo, zong hoih lo gai pah hi lo. Kikhawl phot ding cih a thupitna hong lak hi. A tamzaw a neu lai-in ah pen i nu le pa ten hong deihsak in ah, hong thuhilh, hong sawl, tua ci kei o, tua ci o, tua va sem o ci. Tua dan kisawlsawl ahih ciangah a deihsak lo a sa mi kitam maw. Ahi hangah a veng a pamte in ah moh khawng na pia, na khawng na piate pen a nu le a pa sang a deihsak zaw a sa, a it zaw a sa mi tampi ki-om. Tun a gol khin, thuthei khinte pen a tamzaw in ah tua hong deihsak le hong deihsak lo, mi hoih le mi hoih lo cih pen kitel mahmah ta maw. Mi hoih lo i cihte, lawm hoih lo i cihte pen nam tampi tak a omna lakah tawmkhat gen nuam hang. Khatna ah hong hazate, hazatna pen lauhuai mahmah maw. Tua khit tak ciang a nihna ah i kiat nadinga hong bawlbawlte, i khantoh dinga hong huhsa in ah i kiat nading, sumbawlna hi ta leh pilna lamah i kiat nadinga hong bawlbawlte. A thumna ah ei i um loh ciangin ah i hoih lohna bekbek mite kiang a gente. A lina i sih nading a vaihawmte. Tuate pen i pelh ngiat ding thupi mahmah hi. Pelh cih ciangin ah amau tawh kikhawl lo ding cihna hi in ah va mudah thapai ding cihna hi lo hi. Amau tawh kikhawl lo ding, a hiang mudah lo ding. I theih giugiau kul. Tun bang zusa in ah zawhngeu pen a lawm a va kithuahthuah le ni khat ni teh ne ding hi. Tua pen a nu in a theih ding a deihna. Tua ahih manin ah ei mihingte in zong i ngaihsut ding thupi sa mahmah ing. Ei ngiat zong i hoih sawm ngiat ding thupi in ah, tua bek hi lo in ah mite a dingin ah thupha a bawl zo, i bawl zawh kei leh zong mite siat nading a gelte i hih ngiat loh nading thupi mahmah sa ing. Sang khawngah zong, pilna sinna khawngah zong, ei pil nading amah hong hazate cihte pen i pelh ding thupi. Kidem pen hoih, pilna pen kidem hoih. Ahi hangin ah hazatna tawh kidem pen hoih lo. Khat le khat thupi kisa a enna tawh kidem pen hoih. Lawm ngaih cih khawng zong tua dan mah. Kha khatte pasal ahi zong numei ahi zong, aman a ngah nop mana a hoih lohna gengen napi-in, na lawm ngaih pa hoih lo, tua, tua, tua cih napi-in a sawtna ciang amah tawh na kiteng cihte pawl. Kawlten bang le snai caw ci mate. Tua bek hi lo in ah sumbawlna zong tua dan tam mahmah, kikhemkhem maw. Sumbawlna bang lauhuai mahmah e. Kha khatten bang sumbawl khawm in ah a sum tam a neih ciangin a lawmpa that ziau cih khawng om e maw. Ahih kei leh lah khem ziau cihte. Tua dan lawm i neih khak loh ding thupi mahmah. Tua bek hi lo, pawlpi vai ah zong mate, kha thu, Pasian thu bek, Pasian itna bek gen ding, Pasian pen itna ahih mah bangin ah itna bek i gen ding. Itna tam pah lo a, hih leitungah a tuamtuam a nengneng kimuhdah nading kam a tam a le pen tua zong hoih lo maw. Tua bek hi lo, minam vai ah zong i pilvang mahmah ding thupi. I minam a dingin ah hihte in hong deihsak takpi maw? Aw, ahih kei leh hihte in ah hong zang nuam maw? Hihte in ah bang hong cih nuam, hong huh nuam takpi maw cih pen i khentel thei ding mahmah thupi hi. Minam vai ciang pen minam bup a hi ta ahih manin tua pen i ngaihsut mahmah ding, i thupi ngaihsut ngiat ding. Hih pen mihing khat bek i vai hi nawn lo in ah, mihing khat bek i gualzawh nading, guallelh nading, sih nading hi lo in ah, minam bup a ding, gualzawh nading, siat nading, sih nading zong hi kha thei ahih manin ah, hoihtakin ah lungngai a i khentel theih nading thupi mahmah hi cih kei ngaihsutna hi. Na ngaihsutnate zong comment ah ngat in. Tangthu nong ngaihsak lungdam. Mailam ah zong phawk thak ding le pilna hong pia ding tangthu hoih tuamtuam hong koih lai ding ka hih manin ah, YouTube ah Memory Channel ah zong subscribe a mek nai lote in zong nong na meksak unla, like and share tawh zong thang piaksak un. Facebook ah Memory page ah zong follow, like and share nong na hihsak un. Lungdam ei.